Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin, tuni a hi PUBG chungchang in sei kit diu ahin, ajeh chu comment a nin dong dong uvin, PUBG hi abon tahtah hitam ahilouleh, ipi bola kalut theilou hitam tia nin doh jeh uva chu tuni a hiche Kuki Channel a hi ijakai in seilhah diu, aban le proof jong kahin vetsah ding ahin, hiche chu nahet nom ahile, hiche video hi achaichan ana ve le chun, nakichep nom ahile nakichep kit thei nalai ahi ti jong chu, iga sei masat u hintin, koi tabang hiche Kuki Channel subscribe nailou na um uva ahile subscribe ana kibol uvin lang, tuni chan a, hiche giveaway isei ho na, hiche ahekha nailou ho jong chun video anung lang ho chu ana ve leu chun namu soh kei diu ahin, ipi ipi namu thei ham ti ho chan geiya, free a thilpeh ding jong ana kisei in, hiche ho jong chu hung kipe ding ahin na. Hiche na dinga chu nabol ding ijakai ho jong kisei ahitan, namu ding ho jong ijakai kisei ahitai na. Hiche chu tuni Kuki Channel subscribe nailou na um uva, hiche ho chu nadei uva ahile, hiche subscribe ana kibol le chun, nangin jong namu jing thei ahi ti chu, iga sei thei u hintin. Tuni a hi Kuki gamers ho dinga na, poimo tah topic jong hi maithei ahin, hijeh a chu hiche navet lou uva ahile chun, nalungthim boi jing ding ahi ti chu, iga sei u hintin tua hi, hichea hi, ijakai a proof ho toh in seilhah diu, aban le, ipi jeh a government in hiche tobang decision alah ham ti ho chan geiya in sei diu ahin, hiche chu nahet nom ahile hiche Kuki Channel hi achaichan ana ve le chun abona ihin sei diu ahi na. Tua hi hiche Kuki Channel a kona thil ijakai kihung sei ji hi, thil ijakai akiproof jou teng le bou hung kisei pan ji ahin, hijeh a chu mi tampin natahsan uvin nin dong jiuvin, hiche dungjuiya chu aproof jong ahung kipe jin ahile kipah um lheh in, aban le hiche amachal theina dinga chu nanghon jong pan nanlah diu ahi ti chu kaga sei nom hintin, PUBG hi, Indian government in, China toh ana kiboi jing laiya, hiche chu ana bon ahitai na, ga sei thei dinga chu September tarik 2 langa pat a chu ana bon ahitai. Hiche bana chu, Play Store, Google Play Store a kona jong remove ana bol u ahitan, hijeh a chu India sunga hi, tua jong hi mobile a Play Store a ilutna PUBG hol ahile, a PUBG mong mong jong kimu talou ahi, aban le Korean version jong kimu talou ahi na. Hiche chu Korean version, ibola kimu lou ham ahilouleh PUBG Lite hihen lang PUBG jongle ipi bola hiche kichem thei talou ham ti ho chan geiya chu in sei diu ahin, hiche hi Indian government hi angol poi na, Indian government hi apil apil e, thil ijakai agon u hi kangcha cha agon jiu ahi. Phat masa a chu ga het thei dinga chu TikTok na, mi tampi, eimi Kuki sunga vang chu, khuti lom lom a ga popular tah ahilouleh celebrities ga lhung jou koima kium hih jongle Mizo ho hihen lang Kol ho hijongle, mi tampin neh le chah kiholna jong ana jah u ahitai na hiche TikTok chu. Hiche chu, Indian government in thakhat na ahin bon a chu boina tampi atoh u ahi. India dalha a gamdang a ga um a TikTok sem mong mong a ga um loi jong um ta chu na. Hiche tobang chu, ahung um phat na chu, anu apa hon complain abol uva Indian government koma, thumna nei uva ahivanga akibon chu akibon ahitai ti ana sei u ahin, ahinla abon a thulhuh nasa ahi jeh a chu Indian government in jong anunglah theilou ahi na, anunglah theilou jeh a chu, ahivanga chu angaito tho ahi, ajeh chu agam mi ahi, agam mi boina ding chu Indian government in jong deilou ahi. Hijeh a chu tuni a hi PUBG jong hi ana bonna chu sot ahitai. Hijongle, agam mi ho alungset jeh a chu, injo khat le hiche TikTok abon lai uva boina hahsatna atohna ho chu, hiche chu anung lhun kit louna dinga chu tuni a hi, hiche lai a pat a chu Indian government in plan ana sem a, hiche hi ana gon ahin na. Agon a kangcha cha ahitai hi, mi lungthim hi, asuhdai chu na, kangcha cha an bon, an bon uva ahile, eihon ikichep, ikichep ma ahile, khat khat ni an dalhah ta, iloi ipai in an dalhah le, thanopna hung um behseh talou ti. Hiche dungjuiya chu plan an gon gon uva. Aban le tua hi, October tarik 30, 12 a patna chu server jouse abona khah ding ahitai tia, an khah u ta chu. Nale. An khah u ahitan, tua hi ilutna jongle kilut thei talou. Hiche ho jouse hi ipi jeh a Indian government in hitia hi abol ham tia ahile. Tua hi, Indian government in PUBG kichem ho, chapang ho, ahilouva le gamers ho na, aboi louna dinga chu hiche tobang hi plan hoitah a gontohna anei a, aban le amaho a dinga jong chu alungmon theina diuva, tua hi Indian sunga hi game thah khat asem kit u chu. Hiche game thah chu ipi ham iti ahile Fauji na, Fauji atiuvin phat masa jong chu ina sei tauvin. Hiche chu a release na ding jong chu ina sei u ahitai na. November sunga hi, hung ki release ding ahi ati a, amaho official group Twitter hihen lang, Instagram hijongle, hiche lai jong chu announce ana bol u ahitan, hiche ho chu ahung tah ding jeh a chu hiche Indian government in jong, hiche masang ngeiya chu, hiche PUBG jong hi abon kit u ahitai na. Hiche tua hi PUBG bon jongle, hiche Fauji chu hung kit ding ahin, gamers ho lungneng tah in ana ngah leu hen. Boina hahsatna umlou hela, hiche ho chu, isuh jom kit thei u ahi na. Ahinla tuni a hi, PUBG mong mong kadei, PUBG mong mong kakichep nom e nati ahile, hiche jong chu akichepna lampi um nalai ahi. Hiche chu iti kichep ding ham iti ahile, hiche laiya video hi vele chun, hichea kona a proof jong kan vetsah ding, aban le iti kichep ding, ipi bol ngai ham ti ho chan geiya chu ihin sei diu ahin, hiche vele chun tua hi hin vetsah ing katin, aban le hiche dungjuiya chu, nangin jong nana bol ahile, nakichep jing thei ahi, ahinla nakichep teng le vang chu, na ping na MS iti pen u anoiya ping um ji khu la na le, hiche pen vang khu sang ding ahi. Hijeh a chu, nakichep ding ahile PUBG mong mong chu nathat nop mai le, nakichep jing thei ahinla a server nakhel ding ahi. I Asia a nakoi a, India a nakoi a ahile vang chu nanga chu na min chang khat nakap ma jongle nathi thi jeng ding ahi na. Hichu jong chu, kan vetsah ding chu. Ping asan teng le ita kimathi ham ahilou ahile, a ping anem teng le, iti mi kitha thei ham na ti ho chan geiya jong chu in, kan vetsah ding ahin hiche laiya hi. Aban le kasei nom kit khat chu, hiche Fauji jong hi mi tampin ana complain chun, mi tampin ihet lou diu khat jong chu, phat masa langa chu, Pakistan ten game khat launch ana bol u chu na, game khat ana sem uva, hiche chu, mi tampi jong ana kichem tho ahin, aban le tua hi, India ten Fauji ana sem ahile, hichea kona jong hi mi tampi ana kina ta chu, eihon kihedoh lou chu na le. Eihon kihedoh lou. Ahivanga chu, YouTube ma ho galut le chun, Pakistan ten Fauji ademna ho, ahilou ahile aseisetna ho, tampi um kit chu. Hiche ho jong khu ahin hijeh a chu India te hin, tu chunga hi a first time ti ding tobang ahin, first time a hiche games thupi tah battle game ti ding na, gal kidouna ho, games ana sem nau amasapen jong ahi nalai in, hijeh a chu amasapen dinga chu iga te ahile chun phat masa video ho chu nana vet uva ahile a graphic ho chu namu diu ahin, hiche graphic ho chu halkhat vang chu avat nalai e ti thu ahin, ahinla a concept hi ahoi a hoi ahi, amaho bol dan hi na. Hiche chu tua November a hi release ana bol diu ahin, November a hi, November tarik ijat ham chet vang chu akisei thei pon, ahinla hiche November sunga hi release ana bol diu ahi. Hiche chu release ana bol teng ule, tua PUBG akhah lou ahile chun, mi jouse chun PUBG a kichem ding, hiche Fauji chu ima a anasah behseh lou ding ahi. Hijeh a chu ijakai hi government in plan agontoh uva, Indian gamer ho, creator ho toh kihoutoh uva na, game sem ho toh hoitah a kihoutoh uva government hi. Hiche dungjuiya chu, thil hi an gon u ahin, tua hi tarik 30 nia chu jan hi a chu an bon u ahitan, ahile tunia hi tarik 31 ahitan na. Hiche ken seilou ding kati ahin, ahinla subscriber hon nan dohdoh jeh uva chu naboinau suhlhap lou chu kanop lou jeh a chu tunia hi, hiche ihin sei kit u ahin, ahinla itiham khat na illegal tah a hijongle, legally tah a hijongle, illegal a hung kakichep nom teitei ahi. Hiche PUBG mongmong katha nom ahi tia, PUBG khelkhel nakichep nom ahile chun, hiche a lampi um nalai ahi. Tulai a asei jing keiu nahet diu ahin, hiche chu ipi ham iti ahile VPN kiti na. Hiche VPN hin ipi abol ham tile, VPN hin IP address asel chu na, internet IP address asel ahin, hiche chu nakhel a, nangin mun chom a um dan a nakisei ahile chun nakichep thei ahi. Ahinla na ping chu Asia a nakoi ahile vang chu hung sang ding ahi na. Hijeh a chu tua hi abol dan chu hin vetsah ing katin. Hiche kei ahin na, hiche kei ID ahin, kei jong PUBG kichep ji tho ahin. Aban le hiche ken server kakhel a kalut ahin, anoi langa hi gave leu chun, hiche start noi chet na, Asia kijitna noi chet hi gave leu chun san ahi na. Asan khu ipi jeh a san ham iti ahile, hiche hi ikhat jeh hi chu, a server jeh na. Hiche ken VPN khat ka download na ahin, hiche VPN a kona hi ken United States na ka um e tia, kaga ki ikhat ahin, hiche vetang ka disconnect ngai le, hitia hi thil hung kijit jeng chu, "Server is busy, please try later," kiti ana, error code restricted kiti chu, eiho umna area hi restricted ta chu aphal lou chu na. Hiche a chu hitia chu kijit ahin, ahinla tua hi vetang hiche va server a hin connect kit ning katin, aban le hiche PUBG a chu lut kit leng, hiche va chu hung hithei kit di chu. Na, tua hi ga connect kit le hen veta hiche connect kabol chu. Hiche lai a hi VPN na hi connect kabol ahile, hiche still connecting akiti in ga ngah le chun tua hi ki connect ta chu na, tua optimal a kakoi chu. Optimal a kakoi ti chu amun chet select lou va hitia chu IP address sel meimei chu na. Ka sel meimei ahin, aban le tua hi Facebook toh ka connect. Ka connect ngai le tua hi hung lut di ta chu. Hiche chu, hiche vetang, kilut kit thei ta chu na le, hiche va hi kilut kit thei ahin, ahinla hiche chu na connect lou ahile chun na lut thei lou ding ahi. Hijeh a chu na kichep teitei nom ahile VPN na connect nga, hiche va kona chu na kichep thei tho ahi. Na account jouse maintain na bol jing thei ahi na. Asei dan u chu toh ba ahile Indian government in ministry na sei dan chu November a, December a khu India te toh collaborate na ti chu hung, khut jopna hung nei diu ahin, hiche va kona chu India sunga hung PUBG hi unban hung kibol kit ding ahi tia ana sei kit u ahin, itiham khat na hiche PUBG kichem nom tenten nahi ahile chun, hiche hoitah a na ngah le chun December phat le hiche hi unban kit diu ahin, hiche teng le chun nomtah a na kichep kit thei ahi na. Tua hi vele chun ken hiche Asia a ka connect ahi jeh a chu ka ping khu vele chun 924 na, 724 ti lang pi gei chu. Ahile i kichep ma hijongle hiche va hi bomb ise a hung le vetang che hon na le, ama na mang ta chu, hijeh a chu hitia hi kichem thei lou ahin, kichem teitei nge nati ahile US ahilou ahile hoilai ham khat na select nga, na select jou teng le na server na khel ding a, Europe ma na kichep ma, Europe ma jong rank na push thei ahin, Europe ma na kichep le chun boi lou hela na server chu boi lou hela na kichep jing thei, eiho Asia a kichep tabang banga chu na kichep thei ahi. Ahinla Asia server a rank na push le vang chu hung hithei talou ding ahi ti chu tunia iga sei thei u. Hiche chan chu hintin, na hetthem diu ka tahsan in, itiham khat na na hetthem lou um a jongle comment a nen kidoh kit thei u ahin, ahilou ahile na boinau a um ahile ipi, iti ham ti ho na hetthem lou nau a um a jongle, hichong chu nen kidoh kit thei u ahi ti chu kahin sei nom hintin, hichong hi ken nangho vet dinga ikhat VPN ka ga download na, abana hiche va kona chu ka lut kit na, kichep kit ahin, hiche hi last game jong hitan tin na, kei dinga jong last game jong hitan tin TDM kichem ahin, vele chun ka koma pa jong hi anet hoilou chu, anop nopna kap jeng chu na, ei seh seh kilou chu mi Asia, India kichem ho jouse chu anet hoilou ta chu. Nale, anet hoilou hita in tua jong hi vele chun ka ping ho vele chun 700 noi mong mong a che talou chu. 700 na chu kichat theilou chu. Mi itha jong le kihelou, min itha jong le kihelou. Hoi ilhei got na jong kilhung theilou. Aban le ivei langa ilhei got jong le kisai sai jeng thei chu. Na, hita chu um ji ahin. Hiche chu aping ahoilou teng le boi um ahin. Itiham khat na game kichem lou a ka um thei tapoi nati ahile COD na download thei hi. COD jong tua hi update thah thah peuvin na COD jong ahoi ahoi ahitai. Hijeh a chu, hotia ka um thei tahi nati ahile COD 1.7 GB ham khat ahin, hiche chu na ki download na hiche a kona jong chu na kichep jing thei ahi. Hiche PUBG mong mong nati le vang chu nang dinga chu a option um thei pen chu VPN na download ding, aban le hiche a kona chu na kichep thei ahi. Ahilou vai le Korean version, tua hi Korean version jong ache nalai in, Korean version jong hi ichan che ding ham ti kisei theilou ahi. Ajeh chu Korean version jong hi, Korean version ati vang uva Tencent ten ijakai a handle u ahi jeh a chu na, India government in aphal lou ahin, hiche chu na hetthem diu ka tahsan in, YouTube ma hi tuchan a hi min government in bon tah a, eiman hita hi YouTube ma i koi koi a, ei kichep dan i vetsah sah a, ei India mi ihi ahile chun, hiche jong chu ei dinga a danger na khat ahin, hijeh a chu PUBG hi tuni a patna hi akichai tai ti a hi i koi diu dan ahitan, ahilou vai le hiche eima India gam sunga an ban an bol kit nauva December tarik 2 atiu ahin, hiche December tarik 2 a chu connection hoitah a nei uva India sunga ken handle jou nge ti aum uva, hiche dungjuia chu an handle uva ahung kit na ahi jeng lou va ahile chun, hiche PUBG chungchang hi India sunga dinga vang chu tuni a hi achaina hiding ahitai na. Ajeh chu Indian government phal lou sasa i bol bol ahile chun ei jong Indian government dodal khat kihi ahin, hijeh a chu i government chu support ding ahin, i gamsung, i nam, i ngailutna ahi ahile chun hiche ki support to jing ding ahin, hijeh a chu tuni a hiche lai a video i sem u PUBG chungchang i seina ho hi achaina jong hung hi ding ahitan, vele chun 700 ping a kichep chu aha, aha ahi. Mi jong kithat theilou, mi jong kikap kha theilou, i kap jou nungsang peh le athal hung ging ji. Bomb jong i se ahile, i se jou nungsang peh le hung ging ji. Mi jong i kap mai le kikap kha theilou. Magazine khat i the a jong le thi theilou ahi na. Hiche tobang chu ahin, akichem jing ho chu na het diu ahin, koi tobang hiche Kuki channel hi subscribe nailou na um uva, ahilou ahile amu kha nailou na um uva ahile, hoitah in Kuki channel hi na loi na pai, ahe kha nailou ho share ana bol uvin lang na. Nangho panpina jal a hiche Kuki channel jong hi ahung khantou theina dingin, nangho panpina kingaicha ahin, hiche chu nangho koma hung ka ngaichat kahin thum hin tin, eiho lah a hi kisei phat ahilou le kithopi sanga hi kiseiset hi atam jo jin, hijeh a chu khoh poina na seiset nom jong le seise uvin, ahivanga som lah a khat le ni vang chu mipha um, kium ji tho ahin, hicho chun share nana bol uva, like nana bol diu vang ka tahsan e na. Ajeh chu i boina i hahsat nau hiche va hi kihil to ji ahi jeh a chu support kibol to te ti chu kahin sei nom hin tin, Indian government in thil agon mong mong ho hi amai mai um theilou ahi na. Apil apil chu tua vetsahnan ga sei thei dinga chu eiho sunga Gollhang ho ti ding ahitan, thingnoi ho na, amaho jong hi SoO tiuvin, SoO noiya ga um uvin, aban le Indian government hin a plan hi kum 20, kum 30 chu a plan na. A plan dungjuiya chu an khol khol diu, mi jouse detail an lah lah diu, aban le an vah vah diu, ateh teng ule ipi bol diu vang, ipi boldoh diu vang, aboldoh diu um talou na. Hiche teng chule amaho hin, agamsung jong selou, ami jong selou, ijakai vettup theina dinga chu hitia hi law apeh uva, halkha khat apeh uva, aban le, agamsunga boina umlouna dinga chu hitia chu agat nu ahin, hiche tobanga chu hiche gamer ho jong hi mi tampi chun PUBG a kona neh le chah holna jong anei ahitah jeh a chu thakhatna ga ikhat jeng ding chu aphal lou ahin, hijeh a chu hitia hi plan agon uva, abana hi hiche PUBG kichai jongle, fauji hung kit ding ahi tia chu, agon u ahin, hiche chu tuni isei thei u hintin, koi tobang hiche Kuki channel subscribe nailou na um uva le subscribe na kibol uvin lang, ina support uvin ti chu kahin seinom ahi e, kakipah e.